ជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនក៏ដូចជាប្រិយមិត្តទុកទាំងអស់បាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទយល់ខកសុនមានចំណងសុភីមួយទៀតដើម្បីចែកមលែកពុកម៉ែបងប្អូនក៏ដូចជាប្រិយមិត្តទុកទាំងអស់តាក់ទងនឹងការមានកូនបាទអញ្ចឹងតាក់ទងនឹងការមានកូនដែរថ្ងៃនេះមានចំណងថ្មីទៀតដែរចែកមលែកគឺយើងយកអំពីអក្ខរៈអ្នកមានកូនមួយខែដែលភាសាអង់គ្លេសគេហៅថា symptom of one man of situation បាទយើងនឹងដានតាក់ទងនឹងការមានកូនជាពិសេសគឺស្ត្រីមានកូនដំបូងតែម្ដងបាទគឺគាត់មិនសូវបានយល់ដឹងច្រើនអំពីបញ្ហានេះទេបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំសួរជាប្រធានបំតតែម្ដងដើម្បីចែកលេខអំពីអក្ខរៈអ្នកមានកូនមួយខែយើងចង់នឹងថាតើអក្ខរៈអ្នកមានកូនមួយខែនឹងមានអក្ខរៈខ្លះសូមសំការបកស្រាយខ្ញុំបាទជាបន្តបន្ទាប់ដូចតទៅបាទអញ្ចឹងមាតិកាក្នុងថ្ងៃនេះយើងឃើញមានពីរចំណុចសំខាន់ទី1គឺសេចក្ដីដើមទី2គឺអក្ខរៈអ្នកមានកូនមួយខែបាទយើងចង់នឹងថាតើអក្ខរៈនេះមានគុណសម្បត្តិខាងនឹងមានសញ្ញាខ្លះសម្រាប់ការបកស្រាយបច្ចុប្បន្នជាបន្តទៅទៀតបាទអញ្ចឹងយើងមើលសេចក្តីដើមយើងថាការមានកូនអាយុមួយខែបាទគឺមានន័យថាកូនមានអាយុ4សប្តាហ៍ហើយពេលនោះគឺកូនជាអំប្រយង3ស្រទាប់ការផលិតអេកូផ្ទៃពោះយើងឃើញមានថងកូននៅក្នុង5ស្បូកហើយយើងមិនទាន់ចាប់បេះដូងកូនតាមអេកូបាននោះទេបាទអញ្ចឹងគុំមួយខែហ្នឹងបើយើងមើលអេកូបាទយើងឃើញថាគ្រាន់តែឃើញចិត្តថងកូនតែប៉ុណ្ណោះបាទចំពោះការចាប់បេះដូងកូនគឺអត់ទាន់បានទេបាទជាបេះដូងកូនភីច្រើនយើងអាចចាប់បាននៅកូនអាយុចន្លោះពី6ទៅ7សប្តាហ៍តែម្ដងបាទហ្នឹងគឺតកតងការមានកូនខែមើលរូបភាពនេះគឺតកតងនឹងការបង្ហាញរូបភាពអេកូក៏ដូចជារូបភាពប្រហោងស្បូនដែរបាទតកតងនឹងអាយុកូនមួយខែបើយើងមើលតាមរូបភាពអេកូយើងក៏នឹងឃើញជាដុំខ្មៅមួយរាងមូលនៅក្នុងប្រហោងស្បូនរបស់ស្ត្រីហ្នឹងអញ្ចឹងបានជាស្ត្រីខ្លះគាត់សួរថាតើកូនប្រមាណសប្តាហ៍ដែលយើងមើលឃើញនៅក្នុងប្រហោងស្បូនបាទជាទូទៅគឺកូន4សប្តាហ៍3ថ្ងៃយើងអាចឃើញនៅក្នុងប្រហោងស្បូនដែរបាទគឺកូនមួយខែឬកូនមួយខែតិចតួហ្នឹងឯងពេលហ្នឹងគឺកូនមិនទាន់មានជាបេះដូងនៅឡើយទេតែយើងចាប់អត់ទាន់បានថាមានទេវាមានហើយប៉ុន្តែយើងចាប់អត់ទាន់បានដោយសារអេកូចាប់អត់ទាន់បានយើងឃើញថាជាថងកូនតែប៉ុណ្ណោះក្នុងនោះបាទបើយើងមើលរូបភាពហ្នឹងគឺយើងឃើញថាថងចិញ្ចឹមកូនបាទគឺមានលក្ខណៈមួយធំជាងកូនទៀតណាថងចិញ្ចឹមកូនពេលហ្នឹងបាទហើយយើងឃើញថាថងកូនរូបព័ន្ធនៅក្នុងនោះគឺមានអំបយ៉ងបាទជាបន្ទះអំបយ៉ង3ស្ទាប់បាទវាកំពុងតែដំណើរការបង្កើតប្រព័ន្ធប្រសាទបណ្ដាបណ្ដាឲ្យកូនវូណាទឹកហ្នឹងឬកំខែហ្នឹងបាទប៉ុន្តែមិនទាន់លេចចេញជាគូក្បាលនៅឡើយទេបាទដោយរូបភាពហ្នឹងយើងឃើញថាជាថងកូននៅក្នុងប្រហោងស្បូនបាទហើយមានថងចិញ្ចឹមកូនមួយនោះហ្នឹងខ្លាធំបាទហើយមានអំបយ៉ងតូចដែលយើងពិបាកក្នុងការមើលបាទពេលហ្នឹងគឺយើងចាប់អេកូយើងឃើញថាមិនទាន់អាចចាប់បានទេតកតូននឹងបេះដូងកូនហ្នឹងបាទហ្នឹងគឺតកតូនអាយុកូនមួយខែអញ្ចឹងកូន4អាទិត្យ3ថ្ងៃយ៉ាងអូអេកូឃើញថាវានៅមាននៅក្នុងប្រហោងស្បូនផងដែរមើលតំទៀតគឺតកតូនអក្រៈអ្នកមានកូនមួយខែតើអក្រៈអ្នកមានកូនមួយខែហ្នឹងមានអក្រៈខ្លះសម្រាប់ការបកស្រាយជាបន្តទៅទៀតយមអក្រៈទី1ដែលសំខាន់នៃអ្នកមានកូនមួយខែគឺការបាត់រដូវបាទជាការបាត់រដូវប្រសិនបើស្ត្រីដែលគាត់មានរដូវទៀងទាត់ហើយការបាត់រដូវនោះគឺយើងគិតថាប្រមាណថាស្ត្រីត្រូវមករដូវថ្ងៃទី1ខែ2 2023ប៉ុន្តែស្រាប់តែគាត់ឃើញមកហើយគាត់រាំងរដូវនោះគឺ7ថ្ងៃហើយបាទបើយើងគិត7ថ្ងៃទៅកូននោះគឺបានហើយជាមួយខែឬមួយខែទីទួយហើយអ្នកខ្លះគិតយល់ច្រឡំថានៅពេលដែលគាត់បាត់រដូវតែមួយទឹកកូននោះទៅតែមានអាយុមួយសប្តាហ៍ទេបាទជាងការគិតនោះគឺជាការគិតខុសហើយតើទៅនឹងការមានកូននោះជាងការមានកូនមួយខែនោះគឺយើងបាត់រដូវប្រហែលជា7ថ្ងៃទៅ10ថ្ងៃបាទនឹងយើងអាចឃើញហើយតើទៅនឹងកូនមួយខែនៅក្នុងប្រហោងស្បូននោះយើងបន្តមកទៀតអក្ខរៈទី2នៃអ្នកមានកូនមួយខែគឺការប្រែប្រួលអារម្មណ៍ជាងការប្រែប្រួលអារម្មណ៍របស់ស្ត្រីគាត់ឆាប់ឈឺឆាវខឹងច្រើនមួម៉ៅច្រើនបាទនេះគឺជាការប្រែប្រួលអារម្មណ៍មួយដែលយើងឃើញមានលើស្ត្រីដែលគាត់មានកូនមួយខែយើងបន្តមកទៀតអក្ខរៈអ្នកមានកូនមួយខែទី3គឺការហាមពួរបាទជាងការហាមពួរនោះដោយសារបំរែបំរួលអរម៉ូននៃការទៅគូបាទអញ្ចឹងធ្វើឲ្យស្ត្រីនឹងមានបញ្ហាទាក់ទងការពោះកើតមានឡើងអញ្ចឹងគឺថាស្ត្រីខ្លះអាចបានចាប់អារម្មណ៍ថាគាត់ដុះបាពោះឬក៏គាត់ធាត់ជាមុនគាត់បិទគិតថាគាត់មានកូននឹងទេអញ្ចឹងហើយនេះជារឿងមួយដែលសំខាន់ដែរទាក់ទងការយមតំទីអក្រៈអ្នកមានកូនមួយខែទី4គឺការឈឺចុកនៅក្នុងអានិគីតិចតិចបាទអញ្ចឹងការឈឺចុកក្នុងអានិគីតិចតិចនឹងដោយសារទាក់ទងនឹងការតាំងទីកំណើតរបស់កូនក្នុងនឹង
bà hơi cũng xong là cả thông được bằng sport là tịch chứ vì ai như cả chỉ chọc chọc không cứ gặp nó ăn được kia nó thì tu nhập tề bà cứ mình miền cả chỉ chọc kháng tế hai cái nút cơ dương trong cái chạm vào đồng hoặc đá thì tôi cả miền câu mình lúa rứa co chỉ người câu trả sport là miền câu hái miền cả chỉ chọc không ăn được kia tịch năng nhưng mà tóm thì ở cái đoạn miền câu mà khai thì pram cứ nôm nhật bà chân nôm nhật rồi xa biên rai mà rùa thì tôi nó môn có đôi chỉ cả thông là bosbon và thu ở sự thấy thì cả cả biên được nhà nông nghiệp một đài và chân nông nhất cơ chỉ sinh nhà mũi tiện tôn được cả biên cầu một đài nhưng mà tổng tiết cứ ở các đoạn niệm biên cầu mặc hai tỷ của mũi cứ tôi lên mục và chân qua nhà từ mũi nước này sang mà làm của môn để cả biên cầu và chân thu ao bây giờ và nhà hà của biên nông bị thôi chọc chọn á tại thu ở miền sân nhà từ mũi cả miền làng chân người tham được chân ở sự thấy thì cô nương cứ nhà một đài ăn và chui ở miền cả bọn chân xuống một đài nhưng mà tổng thiết cứ ở cái đoạn này mình câu mà khai thì một bao cứ ở hầm lạc bà chưa được xa cao một rèm rùa rồi bỏ ở môn bà thua ở sự trời mình phải nhà thì nhà ở hầm lạc một đá để những khởi nghĩa địa tôn ở cái đoạn này mình câu một khai nào nhưng mà tổng thiết cứ ở cái đoạn này mình câu mà khai thì một bao cứ sự trời mua chủng muốn mình sẽ chiếm liên quả cốn tích tuổi đại sự trời khác cỡ ai chẳng lắm chỉ muốn chiếm ở đời nhưng hai đại chỉ phải nhà là sự trời mình chủng muốn để còn mình câu là bạn đằng hạ còn miền cồn đã xa còn cất hà cà mau chiều đời nắng vì cho lắm chỉ mình đang chim đi các bà cồn ngày bà nhưng mà tôm thiết cửa cái đoạn miền cồn mà khai thì cũng muốn cứ ca là tầng đó rư có chưa sự kiện đó bà chân ca là tầng đó rư có chưa sự kiện đó cứ chia sẻ nhà một dòng khăn đá tiện tôi là ca miền cồn chân sự trai từ miền cà chờ là khu vực sân thì còn bà đã đấy hai miền ca là tầng đó rư có chưa đó nè cả nước cứ chia sẻ nhà một đá tiện tôi đang ở cái đoạn miền cồn khai nhưng mà tôm thiết cửa cái đoạn miền cồn mà khai thì đáp cứ thôi mà hà nên hai máu cột nhà mà hắn thông mặt đà thì đó thôi trong cả máu cột biên sinh nhà thông mà ha mình cho chất à ha một chuyện luôn đã tới chuyện ao chờ trong uất khai tranh cầu nâng bà nâng cứ chờ cái đạo một đai tiện tôn được cả cầu cứ tiện tôn được cả mình cầu một khai bà trong đó nó cứ chờ cái đạo sùng thần khăn đai sự tây miền cầu đồng bốn ai thưa cả kết mưu tạm tạm giả bảo nâng đai chỉ nhà sùng thần khăn tiện tôn được cả đạo niệm miền cầu một khai cũng đại chắc một sân ba sự trai mình sinh nhà để tổ cả mình công xếp xếp và hư còn một chút ba để tổ phải nhà mình côn và những ai mà chụp thì muốn làm sao để trong bán mình đòi xì qua phần đất tây cô tây phú nơi cả mình côn không phải sống rộng phòng đài và hai vợ chồng tình bạn nông dân sống dân như lịch tụ sạp bệnh sang hồng cả tưởng đấu cư xôn phản vấy xa mua sạp tì phì rộng phải prám xôn cao phi hàm buôn xa mẹ sấp nâng xôn đập muối hàm vấy hàm phát học buồn hai vợ chồng rồi tăng sống mình chụp bài phi giải scan tạm chùa cốt rưu cò mơ tạm phần tỷ toán bạn chưa lục xoay miền iPhone, ai chưa App Store xoay được cảm thi chùa code reader. Đầm là cảm thi nó máu, bạn cảm thi nắng scan được chùa code để chống cứ local Google Map khơi thị tạp cho mọi. Rồi có lục xoay miền tụ sạp xanh cả iPhone, nhưng ai chưa hùng Google Play được Play Store xoay được cảm thi Google Lens. Đồ nó xoay sắp, đầm là cảm thi nó máu. Bạn cảm thi nắng scan được chùa code để chống có local Google Map khơi thị tạp cho mọi. Rồi có lục xoay miền phát phone tới ai mượt tạp phải được tốt. Giá cho tam thông thủy vận giảm xóa, bắt tăng lòng vật cả đám đáy. Cho tam lâu đọc vào một bề tế trắng trong lâu cư đợi tạm cho mày. Rưu công dân tế cho tam lâu đọc hôn cho tùm hàng phí giá không biết thêm đó. Sân ba bụng mạng của ôn đôi chia bệnh vụ thực đó. Trong tam đàn bỏ mình sau khi thay thêm mấy, được thay trang tiếp. Ai cho rung chung mừng nâng channel telegram như chống cư âm đi khọc xuân official. Bạn scan chủ công tế đồng ý cho channel chống subscribe cho chuẩn. Channel telegram đồng ý tam đàn bỏ mình sau khi thay mấy chỉ trang tiếp được thay phòng đại. Bà hấp sân ba bộ mạng của ôn đôi chi bình thường đó bên chân nâng trở nên là bao nhiêu chấm ai chưa được thông đo trở nên nhiều chấm bán tạm liên hệ khỏi từ kia là mình được nóng đây tình trạng bà sẽ một quân chỉ buộc cả thông được cả control đo trở nên là bao nhiêu chấm không đại và sân ba bộ mạng của ôn đôi chi bình thường đó trong từ tu ban đơn vị ô ở sau khi thôi thành thành tiết tiệm tôn nâng chúng tư và tiệm tôn nâng chỉ mới được stray tiệm tôn sự nhàn cảm ơn côn rồi có phải nhà chuẩn bị cảm ơn côn sẽ đôi chỉ Karin Pay bằng sự giải cho nó YouTube channel bài viết học xuống âm đi official đừng nói sòn sáp và search về đầu tư bên những cái logo vào những chỗ ai cho nó chuẩn này chỉ cần subscribe nâng giúp bạn đấy và chỉ cần subscribe nâng giúp bạn đấy cứ xem làm để thấy mấy đàn toàn ba subscribe chứ là bây giờ không được cái nói những cái hình ảnh phúc chỉ mình tỏ chung subscribe để mỗi năm vậy lớn được chân cả thử gấu chìm thành tiền và xong một quần.